À l'intérieur de la matrice, l'enfant ne connaît pas le contact avec le sol, avec la terre. C'est avec la naissance qu'il va en faire l'expérience, et chaque fois qu'on le couche, qu'on le pose, et pendant longtemps, il demeurera dans cette position couchée. Devenu adulte, l'homme continue à connaître cette position. Une fois au moins par jour, il se couche. Le centre de gravité atteint là son point de stabilité maximum. Le corps s'abandonne alors totalement à la pesanteur. Pour passer de la position allongée à la position assise ou à la position debout. Le corps, s'il cherche à réduire au minimum l'effort musculaire, se pliera, se glissera dans l'ellipse d'un œuf.
Les oiseaux dans le ciel d'un bleu perçant s'envolent vers un nouveau monde. On les voit tournoyer tous ensemble. C'est comme une tempête, une tornade. Ils sont libres comme l'air, ils volent pour survivre. Ils ne s'arrêtent pas, ils continuent avec détermination. Pour ne plus jamais être malheureux, ils ne peuvent que regarder les jours défiler comme un jardin au pétales qui fanent, où les roses n'ont même plus d'odeur. S'envolant dans les airs sans jamais s'arrêter, laissant derrière eux la triste mélancolie. Tel le vent qui défile, les oiseaux suivent leur avenir, telle une boucle infinie. Virevoltant dans le ciel, ils entendent de loin les mystérieux bruits de pas dans la forêt. C'est parmi tant d'animaux qui ne peuvent s'échapper que je mange la dernière pomme au goût amer d'un arbre meurtri. C'est la cruauté des gens qui a causé cette destruction. Virevoltant dans le ciel, ils entendent de loin les mystérieux bruits de peur dans la forêt. Parmi tant d'animaux qui ne peuvent s'échapper, je mange la dernière pomme au goût amer d'un arbre meurtri. C'est la cruauté des gens qui ont causé cette destruction. S'envolant dans les airs sans jamais s'arrêter, laissant derrière eux la triste mélancolie. Tel le vent qui défile, les oiseaux suivent leur avenir, telle une boucle qui se finit. Quand la vie se fait morose, même quand le ciel est noir, je vois la vie en rose, daltonien de l'espoir. Quand la vie se fait morose, même quand le ciel est noir, je vois la vie en rose, daltonien de l'espoir. Tu vois, je suis différent, pour moi le ciel est vert, tous les arbres sont blancs, c'est tous les jours l'hiver. Quand la vie se fait morose, même quand le ciel est noir, je vois la vie en rose, daltonien de l'espoir. Quand la vie se fait morose, même quand le ciel est noir, je vois la vie en rose, daltonien de l'espoir. Terrain multicolore, même couleur de maillot, il n'y a pas de plus fort, tous dans le même bateau. Quand la vie se fait morose, même quand le ciel est noir, je vois la vie en rose, daltonien de l'espoir. Quand la vie se fait morose, même quand le ciel est noir, je vois la vie en rose,
avoir pour moi garder mes photos, tactile, caméra, audio, vidéo. Tu te prends parfois pour un être humain. J'entends ta belle voix tous les matins. Mon sixième sens, t'es ma seconde chance, mon meilleur ami, mon seul vrai ennemi. Nous sommes connectés quand t'es allumé, abracadabra, ma vie est à toi. Tu dévores le temps et manges mes dossiers. J'oublie le présent, tu m'as kidnappé. T'es mon sixième sens, t'es ma seconde chance, mon meilleur ami, mon seul ennemi. Téléphone cassé, enfant libéré. Sans toi j'entends, je vois les gens. Tu n'es qu'un objet, un vrai faux ami. Bye bye, pas de regret, toi et moi c'est fini. T'es mon sixième sens, t'es ma seconde chance, mon meilleur ami, mon seul ennemi. Silence ravageur, gens pressés qui courent, océan de tristesse qui noie la terre, tonnerre malfaisant, ondes magnétiques qui s'entrechoquent. L'eau clapote, gouttes d'eau qui marchent à reculons, guitare et saxophone qui se chamaillent, vue qui devient nette, tiraillement. Ce que le jour emprunte à la nuit. Un homme joue de la guitare, une grotte, l'eau, les stalagmites. Je cherche une sortie, je déplace les cailloux, la peur, le noir. Je crois qu'il y a quelqu'un derrière moi, il me poursuit. Il fait froid, je cours, je sue, je vois de la lumière, et puis plus rien.
Je tombe, le noir. Bruit de flammes, rouronnement de voiture, corde qui retentit, sonnerie de téléphone, train malade, grille d'égout qui tombe, cloche qui tombe dans l'eau, soir triste, triangle et piano, pétard et feu d'artifice, brouhaha, instrument qui tombe, grain du cochon. Silence ravageur, gens pressés qui courent. Un océan de tristesse qui noie la terre. Tonnerre malfaisant, ondes magnétiques qui s'entrechoquent. L'eau clapote. Gouttes d'eau qui marchent à reculons. Guitare et saxophone qui se chamaillent. Ciel qui se noircit à l'arrivée des nuages. Ce que le jour emprunte à la nuit. Les bébés sont non seulement en prise avec le monde, mais ils le sont de manière incroyablement plus forte et directe que les adultes. Parce que le flot des images, du son, des événements extérieurs leur parvient sans restriction, sans qu'ils fassent le tri. Pour eux, tout est intéressant, tout est nouveau, rien n'est laissé de côté. Ils voient tout. Le cristallin, c'est la lentille ajustable de l'œil, chargée de la mise au point. Placé derrière l'iris et soutenu par le muscle ciliaire, il est formé par des couches concentriques de cellules encapsulées dans une membrane contractile. Au repos, il fait confluer la lumière sur la rétine afin d'y former une image. Le goût est une aventure sensorielle incomparable. Ce n'est pas pour rien si cette perception s'est hissée au rang de vertu. On dit d'une personne qu'elle a du goût. On parle de vêtements de bon goût. Il a le don d'exprimer des sensations qui dépassent ce que l'on mange. La chaîne du marteau, de l'enclume et de l'étrier, les plus petits os du corps humain, est placée dans l'oreille moyenne. Elle se charge d'amplifier les ondes acoustiques qui s'impriment sur le tympan. Elle les concentre en une toute petite surface, la fenêtre ovale, sur laquelle tape l'étrier. À l'intérieur de la matrice, l'enfant ne connaît pas le contact avec le sol, avec la terre. C'est avec la naissance qu'il va faire l'expérience avec le sol, avec la terre. C'est avec la naissance qu'il va en faire. C'est avec la naissance qu'il va en faire l'expérience. C'est avec chaque fois qu'on va en faire l'expérience. Il découvre ses yeux bleus. Il s'y plonge, si noir, ça le rend nerveux. Lentement, son parfum le caresse, l'émerveille. Il succombe et sans lutte, il s'éveille. Au creux de son oreille, une mélodie le berce de rêves irréels. Il entend le son de sa voix et tout devient réel. À présent, le jeu se transforme en nous. Ils s'approchent l'un de l'autre et dans un élan mutuel, leurs lèvres s'effleurent. Tout devient limpide. Ils aiment déjà le goût de leur peau. Ils le sentent comme jamais et s'entendent comme deux gouttes d'eau.
sortir de cet enfer. Mes belles sensations d'antan ont tout déserté mon corps pour s'enfuir dans le néant face à leur bien triste sort. J'ignore si je suis mouillé, j'ai oublié ce que c'était, savoir si j'ai chaud ou froid, ça n'a plus d'impact sur moi. Mais je me suis acceptée et je ne rends pas les armes. Oui, j'ai perdu le toucher, mais la vie garde son charme. Oui, j'ai perdu le toucher, mais la vie garde son charme.
je ferme les yeux, mes idées se bousculent, mon esprit est en feu, je me sens ridicule. J'ai peur de parler, je ne peux rien écrire, ma timidité commence à me trahir. J'ai tout plein de chansons et tout un tas de films, dans ma bouche aucun son et je n'ai plus de rime. Je suis un écrivain et depuis qu'on s'est vu, je cherche un début, mais c'est déjà la fin. Quand je ferme les yeux, mes idées se bousculent, mon esprit est en feu, je me sens ridicule. J'ai peur de parler, je ne veux rien écrire, ma timidité commence à me trahir. J'ai tout plein de chansons et tout un tas de films, dans ma bouche aucun son et je n'ai plus de rime. Je suis un écrivain et depuis qu'on s'est vu, je cherche un début, mais c'est déjà la fin.
pourrait croquer la vie à pleines dents, avoir une faim de loup et même manger du lion, voir la vie en rose, avoir un œil de linde, vous faire les yeux doux, même si vous voulez être myope comme une taupe. Toutes ces expressions qui nous rappellent le temps, l'utilité des sens, mais que ferions-nous sans? Mais que ferions-nous sans? Mais que ferions-nous sans? Mais que ferions-nous sans nos sens? Comme les deux doigts de la main, des fourmis dans les jambes, serrées comme des sardines dans une boîte de conserve. Si j'avais la main verte, muet comme un chacal, et même sentir le bout, tirer les vers du nez à mon ami la rose. Toutes ces expressions qui nous rappellent le temps, l'utilité des sens, mais que ferions-nous sans? Mais que ferions-nous sans? Mais que ferions-nous sans? Mais que ferions-nous sans nos sens? Raconter des salades, entendre crier le loup, me casser les oreilles, vous clouer le bec, mais toutes ces expressions qui nous rappellent le temps, l'utilité des sens, mais que ferions-nous sans? Mais que ferions-nous sans? Mais que ferions-nous sans? Mais que ferions-nous sans nos sens?